Yer, kouma zot kone, ti ena enn loperasion ki ti pe fer par Mauritius Ports Authority pou remork enn barge. E kan inn ariv ver Roche Noire, malerezman, inn ariv enn aksidan e sa remorker la mem inn andomaze a tel pwin ki linn koule e ti ena wit manm de lekipaz ki ti lor sa remorker la. E zot inn fer tou seki zot kapav, dapre bann ransegnman. Dayer, mo fek koz ek bann reskape, pou ki zot kapav met zot life jacket, al lor bann bato de sovtaz. E malerezman, letan ti move, e nou reysi a se zour ena kat reskape. Donk, ena trwa parmi lekipaz isi, ena enn ki gagn desarz. Ena de ki'nn desede, zot lekor inn fini gagne, ena de ki la ankor bann resers pe fer. Donk, mo ti a kontan, o non de gouvernman, a mon non personel, prezant nou sinpati deza, nou kondoleans a sa de fami la, ki malerezman, e trazik, inn perdi de manm de zot fami. E mo bizin dir osi ki bann loperasion, de ki lalert inn lanse, bann loperasion ti'nn koumanse toutswit avek lelikopter de lapolis, avek le Dornier ki'nn sorti, avek bann bato de National Coast Guard. E mo bizin osi dir ki, e remersie bann peser de landrwa osi, ki'nn donn koudme. E dayer, zot ankor pe donn koudme a ler ki nou pe koze. E nou, la, nou lespwar, se ki, si kapav, omwin lokaliz sa de ki mankan la. E mo swete ki zot ankor anvi, biensir. Me li bien, bien tris, donk, seki inn arive. E ankor enn fwa, mo dir nou sinpati a bann fami ki'nn andoye. Monsieur le Premier ministre, qu'en est-il de sa barge ki ti pe remorke la, la kot li ete? Be, barge la, li kot lil, zot dir mwa, Lil Dam. Donk, li'nn bloke laba, kot Lil Dam. Bon, li'nn derive, hein, avek kouran, li'nn derive, li'nn al kot Lil Dam. Dayer, le de kano de sovtaz osi, zot inn reysi lokaliz sa de kano la. Donk, li, bann la osi, enn dan enn kote, enn dan lot kote, kot Lil Dam. Me la, priyorite, se pou rod sa de manm dekipaz ki mankan la. Se sa la priyorite la. Ya. Monsieur le Premier ministre, ankor enn ti detay, eski nou trouv boukou dimoun pe demande, bann Morisien, eski ti ena delwil, ena ki delwil ki... Non, pena okenn delwil, pena lwil lour lor sa remorker la. Me biensir, remorker la, li roul avek karbiran. Donk, ena enn tipe karbiran avek ki li ti pe servi. Me pena, pa finn ena okenn oil spillage, pa finn ena, e barge la osi, pa ti pe transport nanye, hein. Li bon ki nou rasir tou dimoun ki, kanmem, barge la pa ti pe sarye delwil. Donk, li ti vid, non? Si mo konpran, ti vid. Ya. Ena bann lezot detay ki le chairman Ports Authority inn donn nou apropo de sa kapasite de sa Gaëtan pou remorke, et cetera. Ena kapasite? Anfin, bann kote teknik, mo pa pou al avantir mwa pou koz lor kote teknik, me li kler ki si le direkter de loperasion inn donn instriksion pou remork sa barge la, fode ena kapasite. Hein, mo pa krwar ki li pena kapasite. Mintnan, be, ok, mo les enn teknisien, mo les le direkter de zoperasion, pou zot, zot kapav donn bann detay lor la. Definitivman, ou kone, le direkter de loperasion, le port master, donk li, li metriz le size, donk si li, li donn lord pou sorti, definitivman, li bizin ki li pran an konsiderasion tou sa bann aspe klimatik la. E par rapor a lakapasite sa remorker la, donk mo konfirme seki Premie Minis inn dir, ki efektivman, li ena lakapasite pou remork sa zanr de masinn la. E donk, pena okenn problem an term de kapasite. Donk, mo kapav dir ou la, san okenn anbigite, e ki sa tip de remorkaz la, li enn zafer, li kouran sa. Donk, li pena okenn problem. Donk, sa problem la, se enn problem, vreman enn aksidan ki'nn arive, e donk, ki pa'nn kapav evite. Ki bann premie eleman ou'nn gagne ou avek ou bann ofisie, Petet, les mo dir enn zafer, hein. Mo'nn gagn lokazion koz avek le, donk, trwa reskape. Evidaman, nou'nn koz osi lor sirkonstans de laksidan. A se stad, mo prefer pa swa raport seki inn dir mwa oubien inn dir prezidan. Nou, evidaman, pou bizin enn lanket ki pou fer, e nou les tou bann seki pou aport zot temwagnaz, zot mem, personelman, zot aport zot temwagnaz, e pou determine dan ki sirkonstans sa aksidan la inn arive, ki manier bann zafer inn arive koumsa. A ler aktiel, de mor, kouma ou finn konfirme, e ki ankor ena dispari, eski li pou zis enn lanket intern o nivo Ports Authority oubien ou pe met Non, me deza kan ena de mor, deza ou kone ena enn masinri kote lazistis ki met an mars, hein. Donk, me tou pou swiv so kour, kouma fer, hein. Tou bann prosedir ki bizin swiv zot kour pou swiv zot kour. Qu'en est-il de la National Coast Guard? Eski zot pe gagn difikilte an se moman pou partisip? Kone, mo'nn al lor sit laba, dayer zot ti laba, kouma nou'nn konstate, petet nou trouv letan koumsa, enn tipe divan, enn tipe vag, me samem ki mo touzour dir dimoun, nou bizin petet ekout lavi de bann exper ki dir kan lamer demonte, lamer pa bon, ou pa realize ki kantite vremem bann oter bann vag kapav ete andeor di lagon. E bon, evidaman, mo pa pe dir ki mo konn ki sitiasion an term de letan ti pe fer, me seki mo informe ki letan ti move, la, li'nn kalme enn tipe, inn ena enn ti ameliorasion, me kanmem sa, zot ankor pe gagn difikilte, malgre pe fer bann resers, me li pa fasil. Me selman, biensir, zot pe deplway tou le mwayin, lezotorite pe deplway tou le mwayin pou kontigne bann resers, sirtou kan la, li ankor fer kler. Petet la enn lokazion pou ou, pou reafirme ki tou pou deroul dan latransparans, kouma abitie dir Misie Premie Minis, sa bann lanket la, e kouma mo'nn dir ou taler la, li paret-il ki ti ena enn avi ki pena high waves e ki petet bien swa lezotorite portier finn les Sir Gaëtan sorti pou fer sa traze la. E ou kapav konfirme, mem pa lor high waves la, me si ena kit ofisie, kikenn inn fote, ou swiv sa de pre? Kouma mo'nn touzour dir toultan, e mo repet li ankor enn fwa, e li bon ki ou'nn poz sa kestion la, tou lor bann kiksoz ki arive, mo'nn touzour fer de sort ki nou kominik lezinformasion a lapopilasion. Parski lepep bizin kone efektivman bann detay de seki finn arive. Dan sa ka la osi, evidaman, nou pou bizin, akoz sa ki mo'nn dir taler la, lanket pou fer, e lerla pou determine an fonksion de bann informasion ki rasanble, an fonksion de bann prev ki gagne, e nou va gete si finn ena responsabilite de kisannla, kikpar, e sa va determine. Me pou ena enn lanket indepandan ki pou fer. Bon, finn dir, Misie Premie Minis, yer dan ou adres a lapopilasion, ki ou konpran lasitiasion ki pe regne dan lepei e ki kouma bann Morisien atase avek laspe anvironnmantal, la, nou pe trouv pert de vi mem, e nou trouve ki le bwa kasio, la, Sir Gaëtan, li koumans enn ti retonbe. Ki ou mesaz o pep ki santi zot defwa fristre par lasitiasion ki pe prevalwar? Me yer, mo'nn zisteman adres mwa a lanasion pou dir mo preokipasion osi par rapor a tou seki lie a lanvironnman e par rapor a sa aksidan ki finn arive Bwa Kasyou. E zordi, la nou gagn enn lot aksidan ankor. Me nou bizin get lefe. Mo touzour dir dimoun, nou bizin get lefe e non pa ekout bann parfwa bann propagann, et cetera. Mo pa le al koz plis lor la, me mwa, mo travay, mo get tou bann zafer ki'nn arive, e biensir, nou fer tou seki bizin pou konn bann verite ki fer sa bann zafer la inn arive. Donk, tousala pou ena lanket ki pou fer, Court of Investigation, mo'nn fini anonse, pou ena enn ansien ziz ki pou prezid sa. E donk, dan sa ka la, la osi pou ena lanket. Me la, nou priorite, se ena de dimoun ki pa ankor gagn zot. Les nou konsantre nou tou dan sa bann demars la, dan sa zefor la, pou omwin kapav lokaliz zot. An term de kominikasion, Misie Premie Minis, ou kapav konfirme si pou ena bann konferans de pres kot ou pou adres ou, enn kominikasion avek lepep pou donn tout linformasion e kot lapres pou asiste? Sertennman, e mo touzour la, toultan, mo touzour donn bann informasion, mo touzour kominike, sirtou dan bann moman kot ena bann sitiasion ki demann a se ki nou, parski nou, nou konn pa mal kiksoz e nou pas, biensir, bann informasion a lapopilasion. E mo swete, mo fer enn apel osi a tou bann manm de lapres ki zot relie bann informasion la korekteman pou pa kre zisteman bann sitiasion kot parfwa li, kone, li vinn polemik, hein. Donk, ok, kestion dopinion, se kestion dopinion. Sakenn ena enn lopinion. Pena okenn problem ek sa. Me bann informasion, bann fe, relie li, e kan, si mo'nn fer enn deklarasion, omwin relie mo deklarasion. Aster, si ena dimoun kapav pa dakor ek mo deklarasion, zot kapav ekrir bann lopinion lor la, me pa deform bann propo ki mo tenir, pa deform linformasion, an dot mo. Mo kont lor zot. Biensir. Mo kone zot, zot bien responsab. Mo konpran ki nou pa pou zenn nou dan sa sitiasion kot nou pe vizit ena bann lafami andeye, se pou sa nou pe dir ou, konsernan le bwa kase osi, ou fer enn konferans de pres kot nou kapav, Non, me an tan e lie, kan ena enn nesesite, mo pou, biensir, mo pou kontign kominike. Ya. Ok. Ale, mersi. Voilà, c'était la déclaration du